Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang artinya Maha suci Allah subhanahu wa ta'ala, kesucian Tuhan yang telah menjalankan hambanya. Nah, berarti hambanya siapa? Ahmad nama di langit, Muhammad nama di bumi, berumur 40 diangkat menjadi rasul. Berarti 3 nama kala orangnya Saikung. Nama di langit Ahmad, belum lahir lagi sidin sudah ada namanya Ahmad. Lahir ke dunia Muhammad. Lalu jabatan pangkat menjadi Rasulullah. Sama kita waktu di dalam rahim memang namanya Ahmad. Setelah lahir ke dunia Muhammad, setelah diberikan nama tasmiyah si Ano. Nah, jadi itu menandakan kalimat tauhid lah di dalam Al-Quran. Subhanallah tadi. Karena Nabi kita orang yang mulia, orang yang hebat, orang yang jaya, luar biasa, dijalankan oleh Allah. Berarti sidin kadakawa berjalan sorangan, menandakan sidin la haula wala. Sidin orang hebat saja la haula wala dijalankan oleh Allah. Kawakah kita berjalan sorangan? Nah, berarti sama. Sidin ini mencontohkan kepada umat, takliman li umati, pelajaran bagi umat. Rasulullah itu kita mengiringi. Nah, lalu di situ kan Maha Suci Allah yang telah menjalankan hambanya. Berarti Allah Ta'ala ada kalau pada Nabi. Nabi kita dijalankan berarti orangnya di situ. Nah, kayak wayang lawan dalang, dalang menjalankan wayang, berarti dalangnya ada pada wayang, berarti kita bisa lawan wayang dalang. Nah, tapi kenapa? Hanyar kan tahu Nabi Muhammad dijalankan Allah. Kenapa Isra Mi'raj Nabi Muhammad nih menjumpai Allah Ta'ala, langit yang ke-1, ke-2, ke-3, ke-4, ke-5, ke-6, ke-7, ke-8 sampai ke-9 jauh benar. Makanya ada hadis qudsi, man zanna anna Muhammadun ar-rabbihi ba'idan fakat kafar. Barang siapa yang memadakan Muhammad lawan Allah Ta'ala itu jauh, maka orang itu kufur. Berarti kan jauh kalau. Nah, berarti Isra Mi'rajnya di mana? Nah, kan hanya Nabi kita dijalankan Allah. Masa Nabi kita umpamanya menjumpai Allah Ta'ala di langit yang jauh, tak bisa kalah. Nah, jadi malam ini kita ambil ilmu hikmah Isra Mi'raj supaya terpakai pada diri. Rasulullah itu mencontohkan aja. Makanya sidin dibawa ke tempat sumur jam-jam, dibersih hati, dicuci hati. Namun kita berpersangka rigat ke sidin kada, sidin orang yang bersih, orang yang maksum. Sidin itu mencontohkan kita yang dibersih kada sidin kada. Nah, jadi sebelum menerima perintah salat itu bersih dulu hati.
hanya diisi dengan amal ilmu. Amun hati gari bersih kayak apa? Beramal. Contoh, nah kayak cangkir ini nah maulah diisi banyu susu dahulu. Amun kada dibersih cangkirnya, mun cangkirnya rigat, langsung kita isi banyu limus, banyu susu, tapi rigat. Sama tamsilan gambaran, kalau kita melaksanakan salat, bersih dulu hati. Dengan apa membersih? Jangan ada akuan, jangan ada kesyirikan, jangan ada merasa besi diri, jangan ada merasa besi wujud. Nah jadi Rasulullah dibedah, kada bedarah lah, bedah juga kita dengan ilmu. Setelah dibedah, dibasuh, dicuci, diisi. Nah kayak apa isiannya nih ya? Amun kada diisi kayak apa? Menerima perintah salat. Kada kawa pian menerima perintah salat amun kada diisi na ampat nih nah. Makanya jangan tahu sembahyang aja lah. Isra Mi'raj ini supaya sempurna salatnya, bukan bacaannya dulu. Ilmunya dulu hanya bacaan. Mun bacanya hebat, ilmunya kada ada. Mun ilmunya ada, nyaman aja kena belajar bacaannya. Nah lalu diisi dengan 4 isian. Isi dengan Islam, iman, tauhid, dan makrifat. Islam kada sempurna bila kada beriman. Beriman adalah Tuhan tapi kada pernah berjumpa. Nah kada sempurna bila kada bertauhid. Bertauhidnya tapi kada bermakrifat. Nah Islam, iman, tauhid, makrifat. Syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Syariat, awak, tarikat, hati, hakikat, roh, makrifat Allah Ta'ala. Bayangkan pian menerima perintah salat, kawak akan ada 4 ini. Pian salat menggada awak kawalah. Pian salat menggada hati kawalah. Pian salat menggada roh kawalah. Pian salat menggada diri jat wajibul wujud adalah kawalah. Nah itu yang 4. Yang 4 ini wajib pada jasmani, hati, rohani, jat diri Allah. Nah, lalu di situ baginda Rasulullah lalu diambilkan, dipersediakan tunggangan borak dari surga. Nah, tamsilan itu gambaran. Nah, jadi Rasulullah tadi kalau dibedah kita. Diisi lah isian diisi juga. Lalu sidin diambilkan tunggangan borak dari surga. 70.000 borak dalam surga. Semuanya bergembira ria. Tapi ada 1 ekor burak nang sedih, nang kurus, nang menangis. Didatangi oleh Jibril, wahai burak, kenapa ikam nang ini? Kenapa ikam kurus? Kenapa ikam menangis? Kenapa ikam bersedih? Nang lainnya karena ikam. Jadi ujar si burak, wahai Jibril, kenapa aku jadi nang ini? Kenapa aku jadi kurus? Kada makan memikirkan Muhammad nang tulisan di dalam surga. Nyata ya kada makan kurus pun kencang makan kurus berulang bercacingan. Nah jadi melihat terpampang di surga tulisan Allah dan Muhammad. Sementara ini aku Jibril memikirkan Muhammad. Tulisannya tuh Muhammad. Siapa itu Muhammad? Aku kada tahu siapa itu Muhammad. Makanya aku jakai ibaratnya itu pilit karindangan rindu lawan yang bangaran Muhammad. Sampai menangis, sampai kurus. Kada tahatiakan lagi bergembira ria anak kayak bubuhannya. Buahnya kada memikirkan, yang ini memikirkan. Nah itu tamsilan 1 nang memikirkan diri Allah. Nah, lalu di situ ujar Jibril, wahai borak, pas kebetulan ikam merindui nang ikam kanang-kanang selama ini ada nih di hadapan. Ini orangnya nang bertulisan Muhammad dan ini orangnya. Alangkah gembiranya si borak ini tadi, senang karena ada di hadapan orang yang dirindui, orang yang digenangi ada di hadapan. Ringkas cerita, lalu setelah Nabi kita hendak mendaki burak, hendak menaiki burak, bertahan Nabi kita bagaimana? Ini ilmu hikmah lah. Syariat bujur aja ini ilmu hikmah. Nah, jadi disinilah ujar Jibril, wahai Muhammad, kenapa ikam jadi bagana? Kenapa ikam jadi taumut? Ini lagi berbuat karena si burak sudah siap. Jadi ujar Nabi kita, wahai Jibril, apa nang aku pikirkan tahu lah ikam? Aku ini jangan berbahasa kita nih nyaman aja berbuat aku nih di burak ini nyaman. Tapi aku mengingatkan
Umatku adakah kainan nang manunggang burak nang kayak aku juga? Jangan aku aja manunggang, umatku juga harus manunggang burak. Nah sama lah. Tadi sidin dibedah, kita dibedah juga ilmu dengan dibedah hati kita dengan ilmu. Sidin diisi dengan isian 4, kita diisi juga. Sidin manunggang borak, kita manunggang juga. Ini hakikat. Nah jadi supaya kita manunggang borak juga ambil ilmu hikmah. Apa itu borak? Tamsilan, gambaran kepada diri kita. Ada pendapat yang satu, sedangkan borak ini adalah nafsu, sedangkan yang manunggangi akal. Bujur aja pendapat yang satu. Kalau pendapat ini, nah yang namanya borak itu adalah batang tubuh kita. Yang manunggangi adalah rohani. Coba pikirkan. Ujar rohani, wahai jasmani, kita ke martapura, tunduk. Nah, karena kedudukan borak itu adalah jasmani. Kenapa? Kalau borak secara satu bujur aja dihiatul kalbi itu bujur orang syariat. Orang hakikat nah kayak ini. Tergantung otak pemikiran kita menerima kada. Bila kada menerima kada kawa kada usah menyalahkan ilmu hikmah. Dan syariat bujur, hakikat bujur. Jadi kalau ilmu hakikat, ilmu hikmah, yang namanya borak itu adalah batang tubuh. Nang manunggangi rohani. Roh itu siapa ya? Ana abul arwah wa adamu abu basar. Oh jar Muhammad, aku bapaknya roh. Roh itu siapa? Muhammad. Lain Nabi Muhammad. Roh itu Muhammad itu. Kalau nama nunggangi jasad kelak. Nah satu. Jadi borak dari surga kelak. Kita dari surga, dari abah dan mama. Bujur kada. Nah, jadi itu yang namanya borak. Makanya disuruh Nabi kita, umat kuni harus menunggang borak juga. Lalu di situ ada gambar bahari, ada kelak. Ini kada dilegi lah. Nang toha nang anom ini kada tahu nya. Nya tahu Facebook aja YouTube dulu. Nah, dulu kada di YouTube Facebook dulu ada borak aja. Mana kelebihan? Borak itu batisnya kayak kuda lah, binatang. Kepalanya ya bunga segala, malaikat segala. Nah, itu manusia itu. Gambarnya manusia. Kenapa? Nah, jadi kayak ini. Apabila pian jahat nah. Anggap saja pian maling, perampok, penjina, penjahit. Berarti binatang pian tuh. Andakan pian di batis binatang ngarnya. Apabila pian baik, berilmu dan beramal, berarti status pian malaikat. Nah, manusia kalah burak. Nah, jadi masuk akal. Lalu kemudian kenapa jadi batang tubuh ini adalah borak secara hakikat. Apabila burak itu jar mendaki gunung, naik gunung, bahandap tangannya. Apabila turun gunung, bapanjang tangannya. Awak kita, bilanya kita nih naik gunung berdiri, salatnya berdiri. Kita salat berdiri naik gunung itu, tangan kita pendek handap. Nah, apabila si burak tadi turun gunung, maka bapanjang batis tangannya. Nah, sujud turun gunung lah. Nah, amun syariat ini istilahnya bujur aja hakikat. Nah kayak ini pilih pian ulun kada menyuruh. Memilih kita berilmu otak akal berpikir. Jangan cuma Rasul Isra Mi'raj. Sidin itu mencontohkan kita Isra Mi'raj supaya berjumpa lawan Allah. Nah, jadi lawan burak. Nah itu pas kala jasmaninya borak, rohaninya Muhammad. Nah lalu di situ, nah, kenapa jar Nabi kita melalui langit yang ke-1, ke-2, ke-3, ke-4, ke-5 karena jauhnya? Bujur secara syariat. Kalau secara hakikat, yang namanya langit 7 itu adalah pada diri kita sifat Allah, sifat 7. Bujur kalau makanya Nabi kita ini menjumpai Allah itu melalui langit yang ke-7. Bila kada melalui, kada berjumpa lawan Tuhan enggak, anak bujur. Coba lihat sifat Allah Ta'ala kudrat. Di mana sifat Allah Ta'ala kudrat berjalan pian tuh kudrat Allah Ta'ala. Kada kawa dipungkiri itu.
iradat Allah Ta'ala. Ya di hati pian bakal hendak tuh kehendak Allah Ta'ala. Udah iradat dua di langitnya. Ilmu Allah Ta'ala di mana andaknya di akal, otak, pikir. Hayat Allah Ta'ala sifat sidin hayat di mana? Di ruh. Sifat Allah Ta'ala sifat sama mendengar di mana? Di telinga. Sifat basar Allah Ta'ala di mana? Di mata. Sifat kalam Allah Ta'ala di mana? Di mulut. Nah, langit ketujuh kalau ada kada di kudrana berarti langit yang ketujuh ada pada diri, jelas ada Tuhan. Nah, bila kada paham kada mengerti. Ini hakikat hikmah. Kadang-kadang kan orang artinya bila kada ada ilmu marifat, tulak peristiwa Isra Mi'raj sebulanan papa kajenya apa barakatnya membawa nasi bungkus benar 5 bungkusnya ke rumah. Itu nyatanya adalah barakatnya. Nah, tinggal kisah, tinggal cerita. Jangan Rasul Isra Mi'raj kita harus mencontoh. Lihat ya, sirin salat kita salat, sirin dibedah kita dibedah, sirin diisi kita diisi, sirin menunggang burak kita menunggang burak, sirin melalui langit yang ketujuh kita melalui langit yang ketujuh. Nah lalu di situ langit yang ketujuh kalau sudah jadi langit yang ketujuh, di situ Jibril kan Jibril ini asalnya umpat tarus. Jibril umpat tarus, tapi pas langit yang ketujuh Jibril aja kada kawa, dia mau kompiki sarke itu juga sama. Jadi Jibril stop, kada kawa Rasulullah langkah 8, langkah 9. Jadi lalu ujar Rasulullah, kenapa ikam Jibril sampai di situ aja? Ya Rasulullah, aku sampai di sini aja, kada kawa mantar ikam sampai langit yang ke-9. Kenapa ujar Nabi? Karena aku ini ujar Jibril cukup sampai di sini. Seandainya aku melangkah setelapak kaki saja, maka hancur tubuhku dan hangus. Nah, ini nih nang Jibril ini. Jibril ini sebenarnya umpat lawan Nabi kita. Umpat di mana jalannya supaya kau umpat. Nah, makanya Jibril ini hancurkan tubuh Jibril, hanguskan tubuh Jibril, kembalikan kepada Nur Muhammad. Cuma Nur Muhammad aja nang kawa umpat baginda Rasul nang menjumpai Allah Ta'ala. Kada belajar ilmu hakikatnya kada pahaminya. Kayak apa hendak artinya pahaman menyalahkan orang. Nah, jadi Jibril umpat juga sebenarnya, cuma dipacul Jibril tubuhnya, hangus tubuh Jibril, kembali kepada Nur Muhammad. Nur Muhammad umpat Nabi, itu. Amun Jibril kada meluburkan dirinya, kada kawa umpat Nabi. Sama lawan kita, awak pian kada kawa mengenal Allah. Nang mengenal Allah itu cuma Nur Muhammad di situ. Nah, jadi umpat pada hakikatnya Jibril, tapi tinggal jasmani itu. Lalu di situ hasil Isra Mi'raj ini aja nah. As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'raj bagi orang mukmin. Mi'raj itu artinya berjumpa bertemuan lawan Allah. Nah, mi'raj bilanya kita atau penyembahyang, paamal, ibadah, bilanya kada merasakan berjumpanya dengan Allah, berarti salatnya hanya sebagai orang Islam, tapi kada beriman. Ini dalilnya as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'raj bagi orang mukmin. Yang namanya mi'raj itu berjumpa bertemuan lawan Allah. Nah, jadi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang di Palestina, bujur aja secara syariat itu bujur. Kalau kita ambil ilmu hikmah, yang mana Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa, itu kan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah diberkahi sekelilingnya. Artinya itu daripada perbuatan jasmani pindahkan kepada perbuatan rohani. Contoh, dahulu awak pian nang bergerak, dahulu pian nang merasa sembahyang, dahulu batis pian nang merasa berjalan, pindahkan kepada rohani. Paham? Ini rinci pian Isra Mi'raj malam ini nata bongkar sobatan secara hikmah, ilmu mantik, ilmu hikmah. Itu daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah diberkahi sekelilingnya. Apa yang telah diberkahi sekelilingnya? Tuna roh pian tuna lah.
Memberkahi ka mata melihat, memberkahi ka telinga mendengar, memberkahi ka muntung bepanir, memberkahi ka hidung bernapas, memberkahi ka batas berjalan. Nah, yang telah diberkahi di sekelilingnya. Itu secara ilmu hikmah. Nah, lalu kemudian di langit yang ke-9, ini nih ambilan kita nih pemakaian. Kalau orang syariat, Nabi Muhammad lawan Allah Ta'ala berjumpa berdua. Bepandiran berdua, berhadapan berdua. Bojor itu secara syariat. Secara hakikatnya Nabi kita lawan Allah Ta'ala di langit yang ke-9 itu berjumpa dengan seujud, sehadap, serasa serasia. Nengaran seujud itu sebuting aja, sehadap itu sebuting aja, serasa itu satu aja. Makanya jadi Rasul itu Isra Mi'raj andai kata sin berduduk, nah berduduk berkitar sedikit masih panas, berarti di situ-situ lah. Nah tapi orang kenapa aja mulai langit yang ke-7 lawas bareng nyata, mau langit yang ke-7 di luar. Sama kayak borak dari jar sekilas mata memandang, cap. Pian tuh nambah pijim ya kelihatan luar rumah pian. Nah di situ hikmahnya. Jadi terpakai borak lah. Nah lalu pulang kayak ini. Ujar borak, ya Muhammad, ikam sekarang sudah menunggang aku nih kan? Tapi di hari kiamat jangan lagi menunggang borak nang lain, ujar kelak. Kan di sini nah ulun kan memakai borak ini, di hari kiamat maulah ulun memakai borak pian kada mau kelak. Nah itu tamsilan gambaran. Pian lihat mana sudah ada orang yang tahu nak ini. Ini kisah Rasulullah aja tuh bujur aja. Sini itu menyuruhkan kepada kita, mun kita kada berilmu hakikat, salawasan ya kada tahu. Nah jadi disitulah Nabi kita lawan Allah Ta'ala di langit yang ke-9, sewujud, senyawa, sehadap, serasa, serahasia. Lagi di bumi namanya Muhammad, setelah Isra Mi'raj naik ke atas berubah pindah tuh badir Allah. Setelah turun ke bumi Rasulullah. Nah berapa ikong namanya? 3 ikong tapi 1 orangnya. Nah lalu menerima perintah salat 50 waktu. Dipotong lah minta keringanan kan Nabi Musa menyuruh. Jadi lalu di situ tertinggal 5. 5-nya di zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. 4-5-nya ke mana? Banyak orang kada tak cari, wajib ke mencari, wajib. Contoh, ini umpamanya buku Yasin ini nih kan sebiji, nah sebiji, sebuku, sebuting. Lalu ulun rabit 2, ulun potong 2. Nah, setengahnya kita pakai, setengahnya banyak ulun andak di mana mandak. Ulun buang ke sungai ada sambatannya. Ulun andak di lemari ada bacaannya. Ulun andak di tilam ada sambatannya. Kada mungkin kada ada. Sama 50 dipotong 45 menjadi 5. Kemana 45-nya? Pian berduit 2 juta, manukar sembako 1 juta, 1 jutanya kemana? Pasti ada diberiakan, disumbangkan. Nah, sama 45-nya ada, kemana? Nah, 5 waktu, johor, asar, maghrib, isya, subuh. 45-nya. Alladzina hum ala salatihim daimun. Dialah orang yang selalu salat terus menerus. Nah itu 45. 45 tambah 5 berapa? Nah jakanya kada 45 nih kawal pian sembahyang johor. Picik hidup pian kawal sembahyang johor. Jakanya kada 45 kada kawal pian sembahyang asar. Jakanya kada 45 ini kada kawal sembahyang maghrib. Jakanya kada 45 kada kawal sembahyang isya. Jakanya kada 45 kada kawal sembahyang subuh. Ini 45. Tapi kebanyakannya orang 5 waktu aja 45 kada ada. Tapi pulang ada yang dapat 45. Nah 5 waktu parai seumuran. Secara bersalah. Pakai salat 45-nya, pakai 5 waktunya, pas 50. Nah ini hikmah. Jadi ini perjalanan Isra Mi'raj, Isra naik, Mi'raj turun. Ada pada diri Rasulullah lah, ada pada diri pian enggak?
Jadi pada hakikatnya kalau setahun sekali, hari-hari pian. Nah jadi dengan salat daim tadi, daim itu artinya terus menerus. Ini kalau orang syariat dulu, orang syariat lah. Ini kita belum kalau subuh lah. Nah kita goreng umpamanya, lalu ajan subuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subuh. Jadi dihadanginya kalau kita, nah kita dihadangi orang. Kalau kita orang hakikat, kita menghadangi subuh, subuh belum lagi kita sudah menghadangi. Nang mana orangnya nang menghadangi ini? Nih kira nah, subuh belum kalau pian menghadangi sudah nah. Kalau orang syariat, ajar subuh dulu, hanya kita berwudu. Nah orang syariat, ini nama menghadangi kita. Orang hakikat kita nama menghadangi subuh belum kita sudah mau nah. Ya pian tahu antara dua. Mengantok lawan tahun ini kulit hijau ke benih kada aja. Kayak mana kulit benih burung aja kada. Kecuali menakar benih bintua. Nah, ini sebenarnya perjalanan Isra Mi'raj menurang kada bayar mau dikiranya Rasulullah. Sini itu berjumpa sudah lawan Tuhan, lawas sudah. Sebelum Isra Mi'raj kan berjumpa sudah dengan Tuhan. Kitanya ini nang belum merasakan berjumpa kepada Allah, hendaknya kayak tadi melalui langit yang ketujuh. Bilanya kada mencapai, kada melalui langit yang ketujuh, kada mungkin berjumpa dengan Allah. Nah untung malam ini nang turun Isra Mi'raj, nah bulat sebagian di awak. Nah Isra Mi'raj. Jadi intinya Isra naik, Mi'raj turun, ya nang turun naiknya nah. Nah ini biar dapat Isra Mi'raj tadi, nah mulai artinya dijalankan, mulai dibedah sampai menerima salat 50 waktu. Kalau bisa diukur dengan duit, kalau bisa diukur dengan kekayaan saking himong dan gembiranya ilmu. Nah banyak orang nang 50 tahun, 60 tahun nang alim, nang artinya nang kaya ini, kada dapatnya. Nah ini syariat saja. Jadi syariat kada boleh menyalahkan hakikatnya. Sudah keyakinan al-istiqamatu khairun min alfi karamatin. Istiqamatu 1000 bakaramat. Nah jadi bilanya kita melaksanakan salat 5 waktu sama 50 waktu. Nah contoh, amun kita pernah mengandalkan salat 5 waktu aja, pian mengandalkan salat 5 waktu kak. Pian garing umpamanya, kalau saya di rumah sakit, di rumah aja garing umpamanya anak meninggal 3 hari pernah garing. Lalu pian kada kau sembahyang, awak lemas, kada kau menjabai air wudhu, kada kau kalau sembahyang secara syariat kan. Tapi kalau hakikat pian tetap. Ini untungnya orang hakikat. Nah, lalu pian sehari, 2 hari lagi meninggal, sehari lagi pian meninggal. Paraklah meninggal kalau kada kawa pian kalau salat nang secara syariat nang Allah Akbar nang pakai rukunnya kan ujur. Tapi nya tetap nah. Lalu sebentar lagi pian meninggal, imbah keluar masuk hilang pian, berarti pian diakhiri dengan salat. Ini nang dicari hidup balik ke alam Allah Ta'ala. Nah disalahkan orang karena bapak kita kada istilahnya itu meninggalkan salat, kada meninggalkan salat. Tidak ada yang sesatnya selama inya salat, selama inya puasa, selama inya berzakat, selama inya mampu naik haji. Di mana sesatnya yuk? Cuma masalah akidah aja, keyakinan. Aku jadinya yakin nah kayak ini Isra Mi'raj perjalanan kunang kayak ini perjalanan Rasulullah itu bujur kayak itu. Cuma aku mencontoh supaya aku juga Isra Mi'raj. Jangan cuma Rasulullah. Nah di situ. Coba pikirkan dasar bujur kalau sirin ta'liman li umati, pelajaran bagi umat disuruh kita supaya kayak Rasulullah. Nah jadi hasil dari Isra Mi'raj itu adalah bujur aja menerima perintah salat, tapi wajib berjumpa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam al-fatihah.